drefnu ar y cyd rhwng meddwl a'r Llyfrgell Genedlaethol. Ni'n ddiolchgar iawn am y cydweithio ar y digwyddiad yma. Mae iechyd meddwl yn rhywbeth sy'n gallu effeithio ar bob un ohono ni. Ac mae'n dda iawn bod pobl yn medru siarad yn agored erbyn hyn am y pwnc. Felly ni'n ddiolchgar iawn i chi am ymuno gyda ni. Ac yn edrych mlaen i glywed beth sydd gyda chi ddweud heddi. Diolch. Diolch Owen, a diolch i'r Llyfrgell Genedlaethol am wahodd i gydweithio ar hwn. Mae'n bleser i fod yma yn meddwl yn gwefan iechyd meddwl sydd wedi bod yn mynd ers 2016 erbyn hyn. Felly, dyn ni wedi trio cyrraedd cymaint o bobl a phosibl, a mae gallu cydweithio fel hyn gyda Llyfrgell Genedlaethol yn ffordd wych o wneud hynny. Felly, hoffwn ni fod ymlaen a croesawu i'n gwestai heddi, so Miriam Isa. Hi! Croeso Miriam. Diolch yn dda, diolch yn ofn i fi wneud hwn. Dwi'n siŵr bod pawb yn gyfarwydd ar y gwaith wyt ti wedi wneud dros y blynyddoedd gyda pobl y cwm a Radio Cymru a Hans. DDA bob dim, basically. Wel, fi'n siŵr bod wedi bod yn amser prysur yn y tu wythnos yma gyda Sioe Cabarella oedd yn y cyfeilion neithiwr. Aeth yn arbennig o dda ac diolch am gymryd amser allan o'r dyddiadur i fod yma i siarad i ni heddi. Wrth gwrs, a diolch am ddod neithiwr. No, croeso. Fi'n credu falle bod dal y bach o glitter ar Dyna beth ydyn ni isio. Felly, i fod ymlaen a jyst holi fach o gwestiynau ti ynglyn â dy brofiad o iechyd meddwl. Pryd oedd y tro cyntaf i ti fod yn ymwybodol o iechyd meddwl fel pwnc wedi dod yn ymwybodol o iechyd meddwl dy hunan te? Wel, dwi'n meddwl bod fi erioed wedi meddwl, mae rhywbeth ddim cweit yn iawn amdano fi. Yn enwedig yn fy arddegau, o'n i'n teimlo o fi fwrdd i bobl, o'n i'n teimlo, o'n i'n cael adegau tywyll a ddim wir yn gwybod beth yn mynd ymlaen. A oedd hyn sbel yn ôl nawr, dwi ddim yn fy arddegau dim mwy. Ond ie, jyst ddim cweit yn deall y meddyliau yn mynd ymlaen a jyst yn meddwl bod fi yn mynd yn nuts. A wedyn, dwi'n lwcus iawn achos mae'r bobl yn fy nheulu, da ni'n dda am siarad am sut ni'n teimlo, ond o'n i'n teimlo bod jyst fel yn hyfrinach bach tywyll i oedd hyn, ac yr adegau tywyll yma, ni ddim wir eisiau rhannu efo unrhyw un. Ac yna un diwrnod dwi'n cofio, o'n i just desperate mewn ffordd, just yn trio deall beth oedd yn mynd ymlaen, a fi'n cofio mam yn gofyn i fi, beth sy'n bod Myr? A bod fi'n deud, dwi ddim yn gwybod. A nath i ddeud, wyt ti'n meddwl bod ti'n teimlo'n isel, os gen ti iselder? Ac o'n i ddim wedi clywed y gair yna rili, ddim yn gwybod be oedd hynna'n meddwl. A wedyn, chwarae teg i mam, nath i just cicio mewn i action wedyn, mynd â fi i'r doctor. Oedd hyn pan o'n i tua 18-19. Ac mynd â fi i'r doctor, rhaid fi lenwi rhyw fath o ffurflen questionnaire, jyst yn gofyn, sut ti'n cysgu da drwy gwaith. Ydy dy arferion bita yn newid pan ti'n teimlo fel hyn ac yn y blaen. A wedyn, oedd o'n brilliant y doctor, nath o ddeud, reit, ti yn, you're clinically depressed. Ac nath o ddeud, ma'n i gael yr help i ti, wyt ti angen, ac nath ni gael sgwrs da iawn yn fanna. Ond o'n i'n symud i America ar ôl cael y diagnosis yma, ac oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n wir eisiau wneud, achos o'n i'n mynd i wneud cwrs canu yn Los Angeles. A chwarae teg i'r doctor nath o downloadio Skype, fel bod o'n gallu cadw mewn cysylltu efo fi tra bod fi allan yna. Ac oedd o yn wych, dwi'n gwybod os oedd o wedi cael profiad o broblemau iechyd meddwl yn ei deulu fo neu fo'i hun, ond oedd o y person cyntaf a mam hefyd, bod fi'n gallu siarad efo nhw yn agored amdano fo, bod nhw ddim barnu na dim byd, oedd o jyst yn rhywbeth, ie, mae hyn yn iawn. A fi'n cofio fo'n deud, the world is better having you here, so let's get this sorted, Ac oedd y geiriau yna aros efo fi, achos yn meddwl, okay, well,
mae o'n deall beth dwi'n mynd drwyddo fo. So dyna pryd, really, a just teimlo more confused am spell. A wedyn, oedd cael y diagnosis yn dechrau ar wedyn just deall beth mae'n ymlaen a chael y tools wedyn i allu delio hefo fo. Mae'n sôn o'n dy brofiad i bod y meddyg wedi bod yn help mawr yn wedi yn mynd y can pella na o gymorth i ti'n siarad yn America hefyd. Fi'n gwybod mae profiadau pobl yn gallu bod yn wahanol iawn i'w gilydd. A falle os nad ydyn nhw'n cael y help na ar y pwynt cyntaf, bod nhw'n cario ymlaen i edrych am gymorth drwy'r arall a ail-edrych ar rhywun i ffindo cymorth. O ran gwybodaeth am iechyd meddwl, sut beth oedd chwilio am gwybodaeth i esbonio a dehongli? Fi'n gwybod pryd mae profiadau yn dod yn gyntaf, mae'n anodd dehongli a deall beth yw ystyr y teimladau yma. A fi'n gwybod ti wedi dweud o ti'n siŵr pryd oedd mam yn gofyn beth oedd y profiad yma, beth oedd y teimlad yma. So pa fath o wybodaeth nes ti ddod o hyd i? Wel, dwi'n siŵr bod pawb yn eog yn gwneud hyn, ond syth ar Google a rhoi depression i fewn. A jyst gallu, ti'n edrych ar y symptomau, ti'n gweld, dwi'n gallu uniaethu efo hynna. Ond yr doctor hefyd yn rhoi lot o wybodaeth i fi, nes i fynd ar meddyginiaeth yn syth, ag nath o gynnig enwau conselau i fi hefyd, a nes i drio hwnna. Ond o'n i mor ifanc ar y pryd, fi dal yn stryglo weithiau i siarad amdano fo'n iawn a beth sy'n mynd ymlaen yn ymhen i. Mae hwn, fi'n siarad am y profiad ges i, ond actually gwneud synwyr ohono weithiau mor anodd, a dwi'n gwybod yn anti, ond os ydw i yn therapi, popeth mor scrambled yn ymhen i, mae'n trio cael rhyw fath o strwythyr am beth i siarad amdano fo, just yn, achos mae mor anodd just i pinpointio bob dim, mae hwn yn bod arno fi, a wedyn mae hwn yn bod arno fi, a felly di ddim just wneud un peth ar y tro. Ond, dwi dal yn chwilio am therapydd os gan rhywun unrhyw. Os dwi wedi trio, dwi'n gwybod os ti yr un peth, ond dwi wedi trio lot ond ddim cweit wedi, dim teimlo'n gyffyrddus iawn, ond falle taw fi di hwnna, jyst ddim gwybod sut i wneud o'n iawn. Wel, o'n rofiad i o'n i lwcus iawn i ffindo conselydd oedd y gweithio yna gyda fi, a fi'n gwybod lot o bobl ddim wedi ffindo hynny mor hawdd. Cymryd lawr i personoliaethau a ffindo rhywun sydd yn clicio. Dyw un conselydd da i rhywun ddim o reidrwydd ddim yn mynd i fod yn conselydd da i rhywun felly. Dwi'n ffodus iawn. Mae angen chwilio am person cywir. Yn union, a mae rhaid roi'r gwaith mewn hefyd, o dwi'n eog o beidio wneud hynna weithiau. Ond dwi'n ffodus iawn efo fy nheulu, mae non, dych chi wedi gweithio efo hi lot, mae hi yn agored iawn ac yn rhywun allai siarad efo hi am hyn heb unrhyw ddarni. A mam dioddau hefyd, y chwaer bach Greta, y mrawd bach Mop, mae o'n family trait erbyn hyn. Ond mae o'n, a fi'n meddwl yr holl waith sydd wedi digwydd ers i fi fod yn 40au, bod gallu siarad amdano fo a teimlo'n saff i wneud yn rhywbeth sydd yn cael ei normaleiddio a siarad amdano dy ffrindiau hefyd. So, a ti'n cael gwybodaeth trwy dy ffrindiau wedyn na. So, mae rhaid fi, dwi yn teimlo fel, o'n i'n siarad o'n hyn o'n i blaen, teimlo fel bach o ffrod yn deud, mae gen i loads o wybodaeth amdano a dwi'n gwybod yn union beth dwi'n gwneud, ond dwi angen cael gair efo fy hun weithiau i mae rhaid i ti ganolbwyntio ar dy iechyd meddwl, mae rhaid i ti wneud hynny ti dy hun, mae rhaid i ti ffeindio cwnsler da, mae ti rhoi'r gwaith i fewn, a mae o'n lot i just cael y gair yna fo dy hun. Really. Os na bethau penodol wyt ti'n gwneud sydd yn helpu ti ymdopi o ddydd i ddydd, neu os na unrhyw dechnegau ti wedi ffindio i helpu o ran hunan ofal? Yn sicr, mae ymarfer corff yn helpu lot. Mynd am dro, mae'n pethau really syml, ond just gwneud y pethau bach yna. A hefyd,
weithiau jyst sgwennu list o bethau i gyflawni yn ystod y dydd, jyst gwneud y gwely, yfed peint o ddŵr, t'mod, jyst pethau bach, jyst i anelu atyn nhw sydd ddim yn rhy fawr a sydd ddim yn rhy scary, yn enwedig pan ti'n teimlo mor isel a hynna. A wedyn ti'n teimlo fel ti wedi cyflawni rhywbeth wedyn, a mae hwnna jyst y pethau bach yna sydd yn mynd i wneud y ddiwrnod i'n well, achos bod ti, pan ti'n mynd i'r gwely yn noson yna wedyn, mae ti gael ei wneud yn neis i ti, a ti'n rhoi maith i dy hun wrth gael y dŵr yna, falle coginio prif neis i ti dy hun, a jyst pethau rili bach fel yna sydd, achos ti'n rhoi gymaint o bwysau yna ti dy hun. So, pethau fel yna, jyst pethau bach sydd yn gwneud ti deimlo fel bod ti wedi cyflawni rhywbeth. Ond hefyd siarad ydy'r prif beth hefyd, so mae mor anodd. Dwi'n gwybod os ti'n teimlo fel bod ti ar y precipice o rhywbeth a just pwysio dy hun i deud o. Mae mor anodd a mae mor fewr hefyd, just i deimlo'n saff efo rhywun a just i siarad amdano fo. Ond dwi'n un wael am feddwl, dwi'n eisiau bod yn fyrdyn arnyn nhw. Ond falle bod os dechrau'r sgwrs yna, bod chi'n helpu nhw hefyd. So mae o'n, dyna'r prif bethau i fi, really. Ond di ddeud yna, eto, mae yna diwrnodau lle dwi jyst eisiau bod yn y gwely. Just neud hwnna. A diwrnodau fel yna, mae'r easy wins na i tick off ar y rhestr i ddangos bod ti wedi cyflawni rhywbeth bach yn gallu helpu wedi fel y diwrnodau anodd yna. A hefyd, sori, i sgwennu pethau lawr hefyd. Achos nes i wneud blog i chi, oedd hyn dod ar ôl siarad yn Steddfod, be oedd hi? Llanrwst? Ie? Ie. Pryd oedd y Steddfod dweitha? Amser maith yn ôl. Amser maith yn ôl. Nathon ni'n neud sgwrs efo Non a Griff o Tsunami a Caris Eleri, a hwnna oedd y tro cyntaf i siarad yn agored am fy iechyd meddwl. A wedyn o hynna, nes i feddwl, wel, mae gennym fi'r hyder yma nawr, a nes i sgwennu blog i chi, a hynna'n helpu gymaint. Jyst i eto wneud sens o beth sy'n digwydd yn dy feddwl di. Fi'n gwybod ti'n mynd i ofyn i fi am y blog, so sori bod fi wedi gwneud segwe mewn i hynna. Ond oedd yr ymateb ges i o hynna yn anhygoel a pobl yn medru i uniaethu. So oedd hwnna'n rhywbeth really special, achos mae'n neud ti deimlo fel dim ti di'r unig un sydd yn teimlo fel yna. Ti yn meddwl, oh gosh, dwi bobl yn meddwl bod fi'n mynd i fod yn crazy, gair dos ni ddim defnyddio, wrth gwrs. Ond na, oedd lot o bobl yn gallu uniaethu a oedd o'n neud fi deimlo. A hefyd pobl yn cynnig i fi siarad efo nhw bryd bynnag yn fi a just gallu rhannu'r profiad yma efo'n gilydd. Oedd o jyst yn mor special ac rili falch bod fi wedi gwneud hynna nawr. So diolch am roi'r platform yna i wneud. Wrth feddwl nôl ar y blog, oedd hynny wedi cael ei sgwennu mewn byd cyn Covid a dwi'n gwybod lot o bobl wedi cael profiadau trwy Covid a wedi newid i ffordd maen nhw'n meddwl am y byd yn gyfer gwbl a cael profiadau falle salwch meddwl am y tro cyntaf yn ystod Covid a cael eisiau wybod le i droi. Felly, beth oedd y brofiad i o Covid os gallai ofyn? Wel, o'n i'n lwcus iawn achos o'n i'n byw hefo, chi siwr fod i fi'n nabod o Geraint Rhys Edwards sydd yn hilarious. So, oedd cael fo yn y tŷ yn help mawr achos o'n i'n just yn cael laugh efo'n gilydd. A o'n i'n teimlo dros pobl oedd yn byw ar ei pen ei hunain. Mae teulu yn rhywbeth pwysig iawn i fi hefyd, so methu gweld nhw yn really anodd. Ond dwi'n meddwl, nath Geraint a fi wneud ymdrech i just, os oedd ni'n teimlo'n isel, i fod yna yn gilydd ac i godi'n gilydd fyny. So, fi'n really lwcus. Dwi'n gwybod oedd yn anodd iawn i lot o bobl, ond ar y pryd. Ond mae hynny, dwi'n gwybod amdano ti, ond lot o bobl, ond wedi pobl sy'n delio efo salwch meddwl, di actually mwynhau Covid. Dim Covid, ond yr gofod aros fewn, achos mae'r social anxiety ydych chi'n cael, a just llonyddwch o orfod bod adre a ddim gorfod delio efo pobl, a just bod yn rhywle saff yn dy dydd di.
a mae'n swnio'n awful I ddyn, ond falle bod rhaid yn gallu unieithu, jyst gallu bod adre a ddim teimlo'r pwysau o gorfod gwisgo a gorfod mynd i'r gawod a oedd o just, nes I, falle mwynhau o bach gormod ar y dechrau. Ond wedyn... Dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, o mynd nôl I arferion ar ôl pryd oedd pawb yn cael mynd allan eto, yn cymryd sbel I gyfarwyddo a bron mor hir a mynd mewn i'r cyfnod Covid I hunan. Fi'n teimlo'n eog ar y deg achos fi'n licio ddim teimlo'r pwysau o bod yn rhywle a gorfod perfformio mewn ffordd o jyst gallu bod yn fy space fi fy hunan. Lot o arbed teithio hefyd. Mae hwnna'n stressful hefyd, mae hwnna'n rhoi anxiety fi hefyd. Yn amlwg mae cerddoriaeth a perfformio yn rhan fawr o dy fywyd a dwi'n hoff iawn o gerddoriaeth fy hunan. Ac sut mae cael perfformio a cerddoriaeth yn helpu ti fel rhywbeth o allbwn creadigol? Wel, peth ydi efo perfformio, mae am chydig bach o catch-22 I fi, achos mae o'r peth dwi'n mwynhau fwyaf yn y byd ac yn dod mwyaf o joy I fi, ond hefyd y peth sy'n neud fi mor sal. Just yn poeni, achos, dwi'n gwybod be di o, mae'r gorbrydau sy'n dod efo paratoi ar gyfer unrhyw perfformiad yn overwhelming weithiau ac yn just rhoi ti off gwneud o'n gyfan gwbl, so mae'n really anodd cael y balance yna. A just gweld y joy ynddo fo. Mae'n yn amlwg yn rhywbeth wedi tyfu fyny yn gwneud o'r cyfarwydd yn y tŷ o hyd. A falle o'n teimlo pwysau I wneud hwnna fel gyrfa, jyst achos oedd mam a dad wedi bod mor llwyddiannus efo fo. A weithiau falle teimlo'r pwysau yna gen nhw, ond maen nhw'n gwybod erbyn hyn I beidio roi pwysau yna ni, achos maen nhw'n gwybod bod fi'n cysylltu hwnna hefo fy iechyd meddwl. So mae hwnna'n wers dyn ni fel teulu wedi gorfod cael. Oedd yn anodd, ond dwi'n meddwl, wrth I ni gyd ddeall ein iechyd meddwl chydig bach mwy, mae wedi helpu hefo'r perfformio mewn ffordd, achos erbyn hyn, efo neithiwr efo Cabarella, dim ond hapusrwydd o'n i'n teimlo efo hwnna, achos o'n i hefo pobl sydd just yn lyflu a do'na ddim pwysau efo fo, efo'r steil cabaret hefyd, os ydych chi'n gwneud camgymeriad, mae'n ffain. So dwi'n meddwl, os ti'n rhoi'r pwysau yn yr hun hefyd, mae rhaid fod yn berffaith, mae rhaid fod yn berffaith. Os ti'n gwneud mistake, hwnna di'r diwedd. Ti'n ddim werth wneud o dim mwy. Mae'n cael y balance yna wedi bod yn rili anodd dros y blynyddoedd. Ond erbyn hyn, dwi'n gwybod be dwi'n fwynhau wneud, a dwi'n jyst yn mynd I wneud y pethau yna, yn edrych na trio gwneud pethau dwi'n meddwl dwi'n fod I wneud fel perfformau. So, Oedd e'n wych gweld Cabarella yn cael llwyfan mor fawr a cymaint o bobl oedd wedi werthu allan a yr ymateb gan y gynulleidfa yn dweud I cyfan pa mor faint o nhw wedi mwynhau. Felly mae fath o brofiad o bod yn rhan o Cabarella. Oedd e'n teimlo fel oedd lot ohonoch chi yn y sioe fel unigolion. Dwi'n dwlu ar bob un aelod o'r grŵp yna. Mae jyst wedi bod yn brofiad arbennig o'r cychwyn. Nes I mond yn mynd ofyn nhw llynedd. A dwi'n cofio cyn gwneud nath ni'n gwneud sioe ar-lein I bobl streamio. A cyn hynna, o'n i'n mess, o'n i'n stresio allan am ddysgu'r caneuon, o'n i jyst y pryder o'n i'n teimlo am yn mynd fewn iddo fo, achos o'n i'n meddwl, gyn I gymaint I brofi, dwi'n eisiau bod yn rhan o'r grŵp yma, dwi'n eisiau nhw'n meddwl bod fi'n dda. A nes I gyrraedd yna, ac oedd genna fi'r stres yma I gyd yn ymhenni, a unwaith I fi gyrraedd yna, nes I ymlacio yn llwyr, achos oedd nhw'n dweud, oh gosh, mae wedi, ti'n gwybod amser ni? Lisa Angharad sydd yn barton incredible, a sydd yn gallu gwneud unrhyw un deimlo'n well mewn eiliad. A mae cael rhywun fel hi yn y grŵp, ti'n teimlo'n saff efo hi, a maen nhw'n ffrindiau, mae'r bobl yma'n ffrindiau,
ti jyst yn teimlo, mae hwn jyst i fod yn hwyl, a ers hynna, dwi jyst i dod i pob un peth dwi wedi gwneud efo nhw, a dwi jyst yn mor falch bod fi'n rhan ohono fo. Mae wedi wneud i fi garu canu eto, achos am spel o'n i jyst ddim yn mwynhau o dim mwy. So, fi'n really ddiolchgar iddyn nhw am ofni fi fod yn rhan ohono fo. Mae wedi kind of newid bywyd fi. Yn edrych fel y criw arbennig. Mae'n awesome. Oedd lot o tunes yn y sioe ni gyda cyfarwydd Cymraeg. Os gen ti unrhyw ganeuon Cymraeg wyt ti'n hoffi troi at i godi canol? Dwi'n fan mawr o Carwyn Ellis, Dewias y Dre. Dwi'n meddwl mae'r gan yna yn joyful. Y nodyn cyntaf sy'n dod mlaen, ti'n teimlo'n hapus. A mae o jyst yn mynd â fi i rwle fun a lliwgar. A dwi'n really mwynhau'r gan yna. Hefyd, dwi'n gwybod bod o'n overplayed erbyn hyn, ond rightfully so ydy bach o hynna. Mor ganelwyd. Un achos, rei, y tro cyntaf i fi glywed o oedd pan o'n i'n canu Lleisio Cefndir efo Canu Gymru. Ac o'n i'n gwrando o'n i'n meddwl, mae hwnna'n eitha cool. Ond wedyn pan o'n i ar y llwyfan yn canu wa hefo fo, just joy. Eto, fi'n gwybod bod joy lot. Os ti'n nabod Morgan hefyd, mae'n y person mwyaf gorgeous yn y byd. So, mae hwnna'n mynd â fi nôl at just teimlo really hapus ar y llwyfan eto, sydd yn beth mawr i fi. So, yn sicr y gan yna. Pob can gan Eden. Achos mae gen i atgofion rili melys o nhw yn dod i'r tŷ pan oedden ni'n ifanc ac yn ymarfer ac yn gwaith oedden nhw'n gwneud, mam yn gweithio efo nhw, a mae jyst yn mynd â fi nôl i'r amser yna, ac yn amser rili hapus yn y mywyd i, ac maen nhw'n bobl amazing. So y gneud yna rili. Gwych. Swnio fel cyfnod hapus iawn. Really hapus. Fi'n gwybod, rwy ti a'r teulu wedi gwneud tipyn o godi arian gyda cyngherdau Nadolig. Dwi ddim wedi bod i fwynhau nhw cyngherdau yn grwpi am dy fi dweud. Ond ti gallu dweud ychydig am sut y creuodd hynny fi? Chi wedi cefnogi meddwl mewn cyngherdau a hefyd elusennau eraill. Wel, dweud gweud, dwi'n cofio sut nath o ddechrau. Dwi'n meddwl oedden ni, mae'r teulu fi wedi canu efo'n gilydd o hyd ers pan o'n i'n ifanc iawn. O'n i'n dysgu cyneuon gan y Beach Boys pan o'n i'n mynd i fyny gyrru Wel Nain y Taid yn Prestatyn. Mam dweud, reit, mynd i antig yn hynna, yn antig yn hynna. So, oedd hwnna'n rhywbeth naturiol oedden ni'n neud ta beth, a wedyn gwahodd non i ganu hefo ni hefyd, achos bod hi'n honorary Parry Isaac, neu bynnag enw nhw. So, nath ni ddechrau gwneud y cymherdau yma, ac oedd o yn llwyddiannus. Ac oedd o dim ond ar ôl i non sgwennu'r blog i chi, nath ni feddwl, na ni godi arian i meddwl, a mor hapus bod ni'n medru gwneud, achos bod yn rhywbeth sy'n mor agos i'r teulu. Dwi'n meddwl lot yn ni'n dioddau yn y teulu, oedd o jyst yn teimlo naturiol i wneud o'i meddwl, a dyn ni heb wneud un ers spel achos Covid ac yn y blaen, ond edrych mlaen i wneud mwy achos mae'n rhywbeth special gallu gwneud yna fod y deulu, ac dwi'n gwybod bod yr achos yma'n agos iawn ac yn bwysig iawn i gyd, so Gret, diolch i chi am gefnogi ni. Diolch i chi. O ran codi ymwybyddiaeth o iechyd meddwl, os na unrhyw beth wyt ti'n gallu meddwl bod y ffordd o'n neud hynny yn fwy? Dwi jyst mor ddiolchgar efo pa mor bell da ni wedi dod yn ymwedig ers pan o'n i'n yn fy arddegau, a ddim ffynonellau yna i ar gael. Mae popeth ar Instagram, mae popeth ar-lein nawr, mae pobl yn lot mwy parod i siarad. Dych chi'n gwneud gwaith anhygoel. Mae digwyddiadau fel hyn, dwi'n siarad efo pobl dwi'n ddim yn nabod am fy ymenydd a beth sy'n ymlaen yn efo. So, dwi'n meddwl creu'r spaces yna i bobl allu siarad.
Mae'n anhygoel, mae'n wir yn anhygoel, a dwi'n meddwl jyst cario ymlaen i ddeud mae'n iawn i siarad, mae hwnna yw'r prif beth rili, a dyn ni wedi dod mor bell, so cario ymlaen i wneud fwy o hynna, dwi'n meddwl, Wrth feddwl am dy hun yn dy arddegau, pa fath o gyngor bydde ti'n rhoi i dy hunan os ydych ti'n gallu mynd nôl a siarad i dy hunan yn dy arddegau, neu rhywun sydd yr oedran yn y nawr sydd yn mynd trwy'r un fath o brofiadau? Wel, mae hwn yn rhywbeth dwi wedi siarad efo therapydd o blaen, ydy siarad efo ti dy hun yn blentyn, sydd yn rhywbeth rili defnyddiol dwi'n meddwl, achos dyna'r adeg o'n i jyst yn brifo mwyaf. Y cyngor yna, byswn i'n rhoi i edrych nôl arno ti yn ifanc a deud nhw bod ti'n deall nhw, a dwi jyst eisiau dal nhw a deud bod popeth yn mynd i fod yn iawn, ond y deall nhw di'r prif beth a bod chi ddim ar eich pen eich hunan. Y cyngor hefyd ydy jyst, fyswn i'n licio symud i bod yn siarad mwy a gallu mynegu fy hun falle yn well pan oeddwn i'n iau, trio deall be oedd yn mynd ymlaen yn henni. Fi'n falch bod fi wedi gwneud erbyn y diwedd, ond just trio gwneud, mynegu fy hun falle yn well a trio gwneud sens ohono fo a sgwennu pethau lawr a bod yn agored efo pobl sy'n agosau i chi achos maen nhw yn eich caru chi a ydych chi'n saff efo nhw, felly dyna beth yn cyngor i. Diolch Miriam. Diolch i ti. Diolch am y sgwrs hyfryd dwi wedi cael. Rwyt ti'n mynd i ganu can i ni nawr? Pa gan wyt ti'n mynd i ganu? Dwi'n mynd i ganu cyfieithad o What a Wonderful World. Mae o jyst yn gan sydd yn codi calon, mae'r neges yn hyfryd ynddo fo. Mae yna bethau gwael yn digwydd yn y byd ac i ni fel pobl, ond mae'r byd yn le a lot gwell efo ni yn rili. Felly, cyfieithiad mam ydi o, dad sy'n chwarae gitar ar y trac, family affairs. Wel, mae sawl achos o hynny yn rhaid. Mwyn cloi y sgwrs gyda'r gan, cyn i ni wneud hynny, hoffwn i ddiolch i'r Llyfrgell Genedlaethol am gwahodd ni yma a cydweithio gyda meddwl. Mae'n wych cael trafodaethau iechyd meddwl dros y maes wythnos yma a gallu gwneud hynny gyda gwesteion newydd a gwahanol a themau gwahanol i bob un mewn ffordd. Felly diolch yn fawr i ti Miriam. Diolch i ti. Gwela fawr i'r las a ceir a man rhyfeddod y wan machlyd ar dan a daw'r cyfan yn glir mor rhyfeddol yw'n byd clywaf gan yn mat yn chwerthin o hyd ar adar bob bore yn fiwsig i gyd a daw'r cyfan yn glir mor rhyfeddol yw'n byd. Fe deimlaf yr holl gariad yn hyd o'r byd i gyd yn gynnes ym mhob calon yn trefnu pawb ynghyd gwela ddau'n estyn llaw ar wyn rhyngdyn si yn dweud yn oesoedd fydd garad i gwelaf blentyn bach yn tyfu'n dyn yn caru ei holl galon ei blentyn ei hun a daw'r cyfan